Quand un Français ne peut pas parler anglais, les Africains le respectent. Quand un Espagnol ne peut pas parler anglais, les Africains le respectent. Quand un Chinois ne peut pas parler anglais, les Africains le respectent. Quand un Russe ne peut pas parler anglais, les Africains le respectent. Quand un Portugais ne peut pas parler anglais, les Africains le respectent. Mais quand un Africain ne peut pas parler anglais, les Africains le considèrent comme une blague, illettré, idiot et stupide. C'est le niveau ou l'étendue des dommages psychologiques que nous avons subis en tant que peuple. Nous utilisons l'anglais comme une mesure de l'intelligence de notre peuple, y compris les enfants. Dans nos écoles, les enfants sont amenés à croire qu'ils sont stupides simplement parce qu'ils ne peuvent pas parler une langue étrangère à leurs racines ancestrales. Les Africains appellent leur langue vernaculaire. Quelle honte ! Chers Africains, mettez fin à cet esclavage mental. Enseignez à vos enfants leur langue maternelle et permettez aux habitants de se sentir libres de parler leur langue native sans stigmatisation ni préjugés. Ne contribuez pas à l'extension de l'oppression des oppresseurs. Si vous tombez sur ce message, partagez-le largement pour diffuser ce message et éclairer un Africain. Les gens autour de vous ont besoin d'entendre cela.